pælingin á baki matinn að mér langar að finna eitthvað nýtt, ekki nýtt, en langar ekki að finna okkur nýju, ekki svo sem sé ykkur uppfinningamaður heldur hérna hugsa þetta dýpra því að við segjum alltaf að hérna fötin klæða manninn og hérna við erum á sig borðum. Og þegar erum að velja hráefni, að þá veljum við besta hráefni, þá erum við að velja hvað að segja gott fólkra eða góð kjúkling. Þá veltur allt á því hvað annar að borða. Fæðan undirstaðan í geðanum. Þannig að pælingin var að matreiða kjúklingin og gefa hann með því sem hann borðar. Það ekki að ef einhvað í maðanum ánum eða eitthvað sem að menn kannski halda að passa ekki við, þá getur það eiginlega bara ekki verið vegna þess að hann borðar þetta og þessin er góður. Þannig að það var svona pælingin og kjúklingurinn þess að langaði mér að taka kjúklingin heilan, rífa allt inn á honum, elda allt svona eins vel og ég mögulega get, separate, og púsla hún síðan aftur öllum saman, nema hvað, að úr einum kjúkling ætla að reyna að búa til fjóra. Ég ætla að reyna að ná sama lúkinu og koma hjartan aftur inn, koma lifrinn aftur inn, koma nýrunum inn og maganum og því sem inn í maganum og þannig að sama nákvæmlega saman fiskinn, hann langaði að vinna með fæðu fiskins svo að ég leitaði mér upplýsinga alls þar í samvættu lúðu eftir hvað hún stór, hvað hún í heiminum, í hvað hafi, í hvað sjó, hvað hún borðar. Lúðan á Íslandi, hún borðar þetta. Þannig að þá langar mér að velja það hráefni eða það með fiskinum. Et j'ai proposé à Fricor Eriksson de venir travailler à la maison, de devenir, il a commencé commis, après chef de partie, maintenant il est chef de cuisine, et de l'aider à le préparer pour le Bocuse d'Or quand il se sentirait prêt, quand il aurait l'âge et quand il pourrait représenter son pays. Et aujourd'hui, nous sommes à quelques mois de l'échéance, du mois de janvier 2007, pour préparer ce Bocuse d'Or. Nous avons déjà beaucoup travaillé, beaucoup réfléchi. Il a organisé un film, il a dans sa tête un film, une logique qu'il déroule tous les jours. Tous les jours, on améliore le film et c'est une nouvelle tranche du film, l'histoire des Vikings. Toutes ces petites garnitures de légumes vont dans ce sens. L'histoire de son poster, c'est très bien fait. Et durant le week-end qui vient de passer, nous en étions à l'organisation de la présentation de ces plats avec le poulet de Bresse. Et le flétan. Þetta náttúrulega kannski ekki fyrir alla að fara að æða í þetta. Þetta eitthvað sem þú verður að sko, hafa mikið passion fyrir að leggja á þig. Sko. Það nummer 1, 2 og 3 að vilja gera þetta og til að leysa þetta vel að hendi. Þá þarf að fórna miklu. Sko. Það þarf að leggja svona flest allt í liða svona. 2 ár? Svona, já, þá segja 2 ár. Já. Og svona, já, kannski seinni hluta svona. 2-3 mánuði fyrir keppni þá þarfti eiginlega bara að fá næði við að klára þetta. Kjúklingurinn, ok, það fyrst sem þetta eftir í hug eru egg, hreiður. Þannig að ég hugsaði með mér, ok, ég var að gera eitthvað svoleiðis, ég var að gera egg, ég var að gera hreiður. Og hvaðan kemur fæðan? Það eitthvað sem gefur kjúklingum að borða. Og þá sér maður dyfilegt þannig að eins og við gefum okkar kjúklingum hérna í garði, þá fer maður út með fötu og maður tekur úr fötunni og hendir og gefur kjúklingum eitthvað. Þannig að ég veist að vera ok, þá gerir ég kannski bara fötu. Vonandi gengur það síðan allt saman upp og ég get búið til meðlæti sem maður getur gert síðan svona heildar ímynd ef að silfurbakki minn verður kannski eins og stórt reiður og hérna svo er ég með 14 eða 12 litla kjúklinga út allt þarna og eggin öll í kring og alla fötu fyrir hvern og einn kjúkling og svo einn stóran hana í miðinu úr silfri sem ætla að vera með eitthvað annað í. Þá svona, ég sé þetta fyrir mér svona, það er stór hana í miðinni, það er sósan í kring og svo koma eggin og svo snýr afturendin á hvern kjúklingnum að hananum og svo fatna fyrir framann, þetta er svona keðjuverkandi. Síðan aftur á móti með fiskinn, þá er það eitthvað sem er kannski auðveldur að sækja heim. Það er hérna víkingathema fyrst mér. Við veist, erum víkingar og erum komnir að víkingum, þannig að okkur ekki bara hérna, presentera það. Það hugsaði með mér að hérna, ok, okkur ekki að gera víkingarskip úr einhverju grænmeti. Það kemur ljós hvað það gangi allt saman upp. Í ár er náttúrulega Bresk kjúklingurinn, frægi,
þeir segja, ef hann væri bíll, þá væri hann Rolls Royce. Og norsk lúða á samt norsku kóngarkrabba. Flottir kjúklingur en svona, hvað hann segja, þetta svona... Ég gat ekki annað en keypti hann lífandi. Íslenska liðið í Búkustor þetta árið er eina liðið sem að getur verið með lifandi kjúkling til æfinga. Fiskurinn er spennandi fiskur en hérna mjög erfur held ég viðureignar vegna þess að veitu það að lúða er svona fiskur sem verður rosalega fljótt þurr ef hann mikið elda. Þetta náttúrulega bara fullkomin. Það út að það snýst þetta að vera með metnaðarfullt prógram, eitthvað sem að þeim er bara æður í því sem maður hefur að fengist við og fullkomna. Það mikill metnar í honum og það sem hann er að hans hugsun og kring og það sem hann fara að gera er rosalega flott. Verður mjög eftirtektarverð þessi útfærsla sem hann ætlaði að gera á lúðu og kjúklingum. Upplifir sig að fá, veist, taka þátt í þessu, maður náttúrulega, maður gerir sig aldrei grein fyrir hvað þessu mikil heiður og vinna á bakvið þetta bara fyrir en maður var búinn að taka þátt í þessu, þannig að það er raun ekkert þetta. Þó maður fyrir að horfa á kallan hérna undan mig, sko, þá það er þetta að lýsa þessu fyrir maður lendir í þessu sjálf. En tout cas, moi je suis très heureux de contribuer à l'amélioration de niveau de Frécor et à sa préparation pour le Bocuse d'Or. Et nous allons au Bocuse d'Or non pas pour participer, comme aux Jeux Olympiques, mais nous allons pour gagner, pour finir sur le podium. Après, non, sur le podium. Mais ça sera difficile, parce que le niveau de compétition est de plus en plus haut. Tous les deux ans, le niveau est highest, plus en plus haut. Et le tirage au sort de Frikor Eriksson, le numéro de passage pour le concours se déroule sur deux jours, le mardi et le mercredi. Et Frikor va passer le mercredi. Il sera au box numéro 11, donc avant-dernier. Et le mercredi passent toutes les très grosses nations de la gastronomie mondiale. La France, la Belgique, la Norvège, la Suède, le Danemark et l'Islande. Et ça va être très très dur pour les juges. Et j'espère que notre message culinaire que l'on va faire passer sera bien perçu par les juges, parce que ça va être très difficile pour eux pour noter le deuxième jour. Très difficile. Enfin, moi, je fais tout ce que je peux pour aider Frikor à être le plus haut possible. Það er búið að ganga mjög vel allir undirbúningur varandi að vinna með öllum á Íslandi, að geta að vinna með öllum á Íslandi, hvað níu mánuðum fyrir keppni og til þess að græja plaggöt og græja þetta og græja þetta og alveg frábært. Ég náttúrulega gæti aldrei gert þetta ef það var ekki þessi maður Philips Jardón og hans familja, ef þau staði ekki baki á mér og sjálfsögðu fjölskylda mín. Hins vegar eru svo ofsalega margir sem koma að þessu og hérna ég bara þakka öllum sem hafa lagt einhverja hönd á þetta með okkur alla vinnu og sama hvað það er. Hjálpa mönnum í ráefni, hjálpa mönnum í hitt og þetta er bara allir sem hafa tekið þátt í sig og bara hróskil og ég þakka öllum alveg kjærlega fyrir sig.